Alih malu tukang tuk. Engkén tuk né malu deh. Yén sing nyak tanggung jawab tuh sebentar. Aduh, Dé Rai. Dija cang ngigel, tumbén jani cang nepuk untuk kéné. Coba cek cang malu, ibu ené kaurin cang isiang. Halo, ibu baju hijau, tolong mohon. Kéngkén carané ngisiang? Ternyata ibu né ames. Yén raga nyemak kéné, tuh, cret, langsung cret. Ibu ini kan jorok namanya, Bu. Pelan-pelan, Bu. Kasih ibu ini berpikir. Apa pikir? Adi patuh ajak tuk jumah. Sing kéto, adi patuh ajak tuk liku kéto pikir. Ampura, Bu, nggih. Ah, niki coba odor ben, Bu. Ternyata cang aget ini ngayah. Sing luh sing muani patuh buang. Sugra, Bu, coba kisiang ben, Bu. Minggir Dé Rai, ha. Coba kisiang ben, Bu. Sing bangun, Pak. Oh, ini. Oh, ini anaknya ya. Boleh anaknya kisiang ujung, nah ibunya kisiang pangpal. Oh, sing baik gimana? Eh, bapaknya ke sini, sayang. Nggak ke sini. Bapak atau Aji nggak ke sini? Yang mana Ajinya? Sini, sayang. Eh, nanti tante kasih uang. Jangan marah. Sini tante kasih nyonyo loh. Ya, jangan. Halo, Bapak Babinsa. Halo, sini nyonyo, Pak. Eh. Ya, jadi ulah panak, Ratu. Ayo, Nak. Wah. Wah. Nice. Hei. Adi menganu, adi. Ai, ai, cara kau buat lagi. Main, main, ayo, seneng. Ai, ai. Cang jejeh Dé Rai. Enggak bantu aja, cang selo. Ai. Apa? Sing bangun milu-milu. Ah. Nenek kok nenek. Ah, ayo. Ai, kedua nih. Ayo. Bedak, bedak, bedak. Bedak, ayo. Bedak, bedak, bedak. Saya nggak mau, yo, ini saya geger. Nih, nih, nyonyo asli nih. Asli nih, asli nih, asli, asli. Sing nyak. Nah, bangun, nah, main, nah. Ah. Hei. Adi cara kuda lumping, nih. Belang, belang, kisiang dia, anaknya, belang, kisiang dia. Eh, Bang Dunot lah, bisa go beling asal. Eh, mari kita. Mari kita. Buka celana. Celana. Dia marah nak alit kertas putih, ngudiang orin nyak. Man, nguluk-nguluk, adi ja ketang sing dadi, ketang nak cerik-cerik. Sing adin kertas putih ternyata nyak ngoyang. Jani pang jujur nah pang nyak teka Bayung Gedé. Bayung Gedé, dija kita ngoyong? Bayung Gedé, dija ngoyong? Yén sing nyak menék mai ke panggung, awas ke jumah matimpung. Sing wani. Ternyata deh. Eh, eh, lah anak ancok-ancok, nyén jit ulung nyén. Tumbén jani cang nepuk buat tali kubal sing bani cang méméné. Maro deh Bayung Gedé, awas matimpung sing bani gitu. Sing dadi kéto kén rerama. Artinya hormat sama orang tua nah. Di banyak yang ke jumah takon mémé nah. "Mék, Mék, pidan dija gaé tiang adi nak putih kéné?" gitu. Di, oh, selem né. Oh, selem, kadén nak baju ngamin né. Coba takon Mémé, "Mé, adi cang selem kéné, Mé?" Aduh. Kéngkén abang né? Apa jemu? Inggih titiang Ratu. Rai. Inggih titiang Ratu. Tubuh mari kandang semino gandum. Aliang-aliang saé Rai. Ditu di Sétra Gandamayu. Inggih Ratu. Yén rereh titiang irika ring Sétra Gandamayu, luir sakadi satu lautang-lautang Rai, iring-iring pamargin Ida Hyang Betari. Kéngkén maksud ci to? Sak-sakané ci cang cicing. Lemah-lengeh. Tolih ci mata sing tawang tolih. Dong kéné mentan nak uli bayar. Gedéang bayu, eh. Cek. Dong kéné ngorang cak, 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 Cina. Tega. Tuhan yang Pang nyacara gendingané cita, idup dadi manusa sing pegat-pegat kén ané apa adané. Adané ané madan wicara. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia atau pinaka bala Ketuhanan Yang Maha Esa di pemerajan genahnyané. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Di Balé Dangin. Balé Dangin. Apa gunané Balé Dangin? Apa gunané? Masanggih ditu. Upacara. Ditu kandang kemati. Manusa yadnyané ditu kagelar. Benar. Persatuan Indonesia. Wéh. Ijo cuma bokol di. Bos cek. Dawuh kalih sampun ayas mijil sira sri Nara. Di sapamedal dané Gusti Patih, ijo ngalih beli. Nang cedané beli cedané. Cedané, sapamedal kéné. Ring napi rong yang kuat sepedal ya. Sakadi. Sakadi Sang Hyang Catur Durga, Gusti. Jaga, ayo dek kita muji-muji sira. Kapan titiang purun ring linggih Palungguh Cokor I Gusti. Kan purun titiang ring linggih Palungguh. Yan samangkana enak kita tangian kuturi lampah. Terus titiang terus. Drago? Iya. Oh iya, kita nunan karya. Duh, kapan titiang purun? Terus. Wah, Aji Semawa. Ritatkalané Palungguh Cokor Ratu macecingak. Ori sapamijilan pun sira naraja ané Kediri Diraja. Iprayan cah. Ori tengahing sabda. Ritatkalané medal dini di tengahing sabda. Wang tatiang punapa Gatot? Lincang mawibawa buat sapamedal Palungguh. Mawibawa. Inggih, Panca. Ayu ta kita muji-muji. Duh, kapan titiang purun mayang sané nénten wénten. Oh, namo dirghayusa. Ayo mangké katon rakri. Mat. Rakri anu patih maling gaut boy ngandika. Paman, Paman Patih. Wah, tenang, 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 tenang. Sira tuan tu kaya bang. Tonton kawibawan. Ya, dah lungguh. Mari kanang Indra makané ngatan madawa. Gati ni kanang kahan kan. Inggih. Wah, adangnya, adangnya punya niku. Ya, sigra, sigra, kita besar. Lurus, lurus. Wah. Wah, sigra, sigra, boy, anika prasaba. Purun lampah pun sira tuan kaya. Waduh, darling. Wah. Siap. Ayu tu kita ranin padan. Nah, inggih sami pepatih duwé sampun siaga ngiring. Wah, sigra, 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 pengandika prasaba. Nggih, lurus, lurus, lurus. Wah. Pang sida jagaté mawali ka jati mula. Dadi ada lana lakar ngemecanin jagat Kediri Rajané. Pang sida lantas gelis ketemu. Jak madya. Inggih, durus pamargi. Iring yang kayang. Putra wijil jalan jani jua lumampah kayangan dalem. Nejak. Sampun prapta ané kayang. Madé rai jua dab-dabang. Ini bener, bener, ada, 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 lulus, lulus. Mriko kekayaan dalam. Aduh, duh, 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 duh. Tumben lagi gali bayar ketemu dengan artis lokal. Pak, betul, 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 deh, Pak, kaplek. Saya sudah tahu para artis ini, Gek. Sudah tahu. Sak jero mara bakat uyak tiang. Nggih. Nggih, panggul kan kocok-kocok. Oh, jadi nanangné uyak. Tapi sing nyi. Nyén? Nyi ori. Mati aku. Kaya nggih malu. Mati. Pang sing uwug satwa, ija lakuné kurang jero pasok. Anak pules. Wah, aduh, jolas ini. Sing mai, sing mai. Sing mai. Uli. Weding, pasti ada tahun munyin ya. Jereran meniki tahunnya ada pilang. Jangan ini kan gitu. Anaknya ada. Ada. Ada apa? Nak kalih kurenan papat. Udah ada kurenan? Papat. Tangkap bang lima. Kéné carané jero. Mer, Cina pun. Wéh, ini apa? Jangan ketemu aja mik ni jero mik. ada jelas. Dore jero mik. Cang takut. Adi takut. Nyak mandung bata déwék. Aduh. Ternyata, duh, ya, iya, nak kéné, nak bungut ya maplésér. Eh, kéné lagi carané. Engkén. Cang sing ngerayu né kéné-kéné. Yo, dini ngerayu. Wéh, adi kema, adi. Mai, mai ngerayu, mai, kan ada satwa, pe, kan? Oké, dah. Au. Makaman batik alus, alisé madon intaran, ngaé beli buduh paling kapining ati. Hei, jero mabaju putih. Hei. Bawa kumis putih. Hei. Gigi putih, bunga putih, kancing putih. Uling duti beli cara idé-idé. Oké, doang. Neng, ayo, Neng, ayo main kéto-kétoan. Daripada kéto beneran pikiran pusing tidak karuan. Konén kéto, konén kéto duluan. Aduh, beli mémér, joh kes beli. Layang-layang, ulah batu, muter bayang manis kenyem kamu. Buin bidang, ke bidang adamu. Wéh, wéh. Wah, melak dong, saya malam aku dia melak tuh. Boxer, wéh, boxer ni, nah, nah, ni belit, nah, belit, nah. Belit. Ah, sangat, ah, sangat. Celana apa nih? Tuh, apa main tuh? Hah? Aduh, ada satu kali ya. Bila? Ya, bisa. Yes. Saya guyon dewa duduk kan. Jadi toleh kamu sesana. Jangan deh, apa kebiasaan nih? Sesana. Lah, waduh. Oke, waduh. Wah, lah, cari kanan pelatih di kanan. Wayah kerajaan udah mati. Tadi Guru Agung, ayo. Yatra Gusti Patih. Heh. Heh. Wati Garuda, anak Nyai. Yukti Prawira punika. Kéwala yaya teki sira rakrian madri natan unur ketapak bareng rika wisésan. Saja, ririh saja cai. Dong mara waké dadi kedis gedé, da kéngkén, jejeh apa sing? Kéngkén, né nyitak ka batek dadi Garuda. Kéwala nyén dadi sampian mas, dadi badé matumpang solas, sira rakrian madri kang matumpang. Lah, ampun iki kana sawet. Abot beli. Nawang titiang Ratu Hyang Betari. ya profesional. Ané niki di tengah makesiab yang pasti niki sisia sampun teka, Nyai Lendang. Warsisa juga sampun prapta. Wah, Warsisa mateka ling salon, bokné gandéng. Maesa Wedana kateka pigan juga sampun sida prapta. Aduh, Maesa Wedana, adi kéné bok cara Sarimi maseduh, adi. Nona. Oh, Noni. Sisian-sisian sira Rama ya mimi prasama piwaning. Nak pada matur lawan sida ibunda. Arep tan arep. Nak matur piwaning. Matur-matur, Nyi Luh. Nggih, Ibu. Eh, Anjeli. Wan sira ibunda juga paweh panugrahan lawan sira Hyang Hyang Betari Dalem. Duaning Ida Hyang Betari sampun kapica panugrahan saking Ida Betari. Enak reh akena mangke kawisayan to mari kanah. Jani-jani beda kawisésan, Nyai Luh, dadi apa, Nyai? Main-main itu udah bayang. Ya, sampun siaga ini. Mangkin sampun sandikala. Gusti sami. Enak kuwi jani. Nah, nah, Pak, kéto-kéto saja lo. Elek, elek, selepak, selepak layah lo. Lalu. Ayo, titiang Ratu. Memuncul juga kita mari kanang daksina désa. Angge bagian-bagian titiang mriki. Mana dilihat bang kuliah itu. Wadah saluwati ada. Wong sirsa enak tumujuk kuwi ngadi kemari kanang pascima désa. Kemu nyi kemu ki pascima nyentuh Warsisa. Mana enak. Kamu bukan lawan sira Hyang Mahadewa. Nah, kemu kemu nyi nyi kita Hyang Mahadewa. Para désa, Nyai, para désa, kaja, kaja, pedalan Nyai, nah. Mana dilihat ireng ya tuh, bukan itu. Nah, Nyai, dugas Nyai dadi liang selem gitu, dongos di kaja, jendo, Maesa Wedana. Iya, tuh, si. Apa sira ibunda nuwala kena mari kanang madya désa, ya, teman. Nah, duaning ibu jani pacang nyatu désa, nyatu lho. Mana dilihat rumun pusira. Duaning sih Ida Hyang Betari Sang Hyang Siwa, Ratu. Lalu? Ane titiang. Nah, nah, lo, jani, jani bereng, jani lo. Tadi apa sih bisa edeng, edeng, bisa, bisa. Halo. Ane titiang. Baik. Enak kok bareng ibu ke bareng kena ketahuan. Yén kadi asapunika, aja durus titiang. Kéngkén angsap cang di jalan. Pulang ini kau. Angklung ada. Sangkal angklung alih cai tawa. Somah titiang padem. Muah pianak kalih titiang tan kari. Mémé, bapa, bapa. Dija mati anu somah tu? Rika, ring kebon. Sing ada ajak bapa nulung. Nggih. Ada bapa. Napi jero balian? Ya. Kalau belum, bagaimana? Ya bingung maningang. Lawas alus main. Ini ngandong tali. Ngandong tas matali. Mempelajaran dia lobi. Tetap di matanya di kiri aku. Tiang lindu. Idan sih kerang no. Ini juga akan dimajukan. Nggih, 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 suksma. Nggih. Yén jani pawilahané, iraga kéné blok-blok. Mana kan ini? Tangkil, tangkil, tangkil. Lir. Lir, tiwas to. Mara kal medal Ida Mas Biak bumi. Waduh, duh, kapan? Katos, katos, katos. Lé, nyelap, Bang. Sing. Ah, sing. Saja masan serius, Ci. Wih, mai. Pusaka kita. Nggih. Menawa ya, ya teki suaraning liak. Ah, suaraning liak. Nang melati ngengak. Hei. Ada. Keke, Ci, ada. Oh, dia sangkah, sangkah, oh, gitu. Oh, gede. Oh, gede, susah. Oh, lu, raja. Dah. Karuna, karuna sira Calonarang. Wéh, saja, saja. Sakti mawibawa mula Nyai Calonarang. Waduh, bapak sira Walunata. Kerta kapipungan, nanging kita metu aning tengahing langkring. Wangawir kita mati sahananing wang. Wangawir kapipungan, liak sore mure, liak nista, poinganika. Liak nista, liak nista. Yan makana jerakon. Singgih. Wah, poinganika semangké. Mati, mati, Déwa Sandi. Waduh, kuat. Anak sira ni Diah Larung ngrijang sira Rama Mimi. Pasang tapi sira nanang. Apan wau prapta haning Dirah Diraja. Jaya tinarimanang sembah tirta. Enak, waduh amadeg, amadeg kuwi mangke. Siwa! Siwa anak sairing. Siwa! Wah, ulun Hyang Betari ngandika. Mangkin ira nanak lalu. Ada tanya. Apa anu kang swaja karya? Oh, pijis dening sira nanak mangkin. Dadi mabet kadi saturan sira Hyang. Apana sira ing muang kadek-kadek resep. Dian utus dene sira Hyang Betari lamakana sira. Anguru kedo ikanang. Kodi. Sisianku purusamu. Ni lenda kita. Oh, saseng bener gurah lawan sira Hyang. Waduh, amiluh, ngadeg, ngadeg, ngadeg. Waban wus, sampun tejuli dilampah sira Paduka Hyang Betari. Pangampura maring setra gandama. Papan wus aminta wara nugraha maring sira Hyang Hyang Bhairawa. Mangkin anak sira Paduka Hyang Betari. Ngatur anakan ing laraping sira Nitya Dirara. Rara guru sisianku rara. Singgih pun waduh saturaken lawan sri pun. Rena sira ranten sira lan atur kena saurah maring sira Hyang Betari. Yan koning mangke sira Hyang Betari. Biya praya jelasan. Enak mangke aklis dari mana sira. Yekti sawaning wong rarya pekik. Maka jina prasisya prasampun. Uwa sidang rupena ikanang Kediri diraja. Apa anu sing awil bulan anu? Wipraya harapan baktin sira nanak sisya prasampun. Maring sira Paduka Hyang Betari. Wah, sira. Kadi apa? Kadi mahkotamu, mahkotamu, saturanmu. Lalu, ayu mangeduh begitu. Inggih ranten, mangkin nangda ten mangaduh-ngaduh. Apan sira Hyang Paduka Betari nglangsung ikang busana. Oi, apan sampun wus awijah-wijah asuci laksana. Enak, mangke sira ipun tobi praya ngamit jroning wong rari. Hai, aglis, aglis sira Hyang Betari. Wipraya.